I'm interested in her, but she no wan gree. I come dey think how I fit to win. I gave her money, but she no want it. I took her out and I buy her gift. I felt so bad when she rejected. She told me that she don't want money. She told me that she don't want to be corny. She tell me say that she love my vibe, just the way that she love her life. She said she love me the way, the way, the way, the way, the way I love her so. The way you love me so. The way you love me so. The way you love me so. Yes, I love you the way, the way, the way, the way, the way you love me so. Yes, I love you the way, the way, the way, the way, the way you love me so. My fine baby, you no disappoint. 247, you're always on point. When I call you, you're always on time. Come closer, you're just in time. Wait up for me, it's your wedding day. Give it to me, it's a lovely day. Oh yeah, oh yeah, gasa, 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 gasa. It is your lovely day. Oh yeah, oh yeah, gasa, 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 gasa. I love you the way you do. Oh yeah, oh yeah, gasa, gasa for me, now. It is your lovely day. Oh yeah, oh yeah, gasa for me, gasa for me, now. It is your wedding day. The way you love me so. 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 Yes, I love you the way, the way, the way, the way, the way you love me so. Yes, I love you the way, the way, the way, the way, the way you love me so. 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 Yes, I love you the way, the way, the way, the way, the way you love me so. Yes, I love you the way, the way, the way, the way, the way you love me so. GP carry the five finger mix. Keep watching. GP carry on the beat. All right, girl. Yeah, you're welcome. Welcome to my humble abode. Babe, you know, this is one of my apartments. Yeah. Just make yourself comfortable. Are you okay sitting there? You want to sit here? I'm okay here. Wow. Ah. Okay. How are you? It's like you got this place when you see Adma. What are you saying? Say I never cash out no mean say money no dey. Eh, na wetin I dey talk now. You buy am when that time money dey now. Money still dey. Okay. But e no dey pocket. I get am before. Na property. Why you dey talk like this? No dey do this thing. Baby, sorry. No dey make me vex. Ah, what's that? What's that? You dey too take things serious. Joke no dey dey your side. Babe, there's something I want to talk to you about. Okay. What could it be? Can I trust you? Wait, you mean all this while we've been together, you don't trust me? Baby, I trust you now, but trust dey different now. Trust dey and trust wey money dey concern dey. Oh, money? Look, when it comes to money issues, I'm one of the persons you can trust. Abeg, leave this grammar wey you dey speak first. You know say my malle no well. Yeah. So I dey try save up for her surgery. Okay. So I no know if you go fit help me. I wan save small money for your hand at least next week. Make I for pay her hospital bills. Okay. Yeah, no problem. You can bring it. Don't worry. You can trust me on that. I no dey trust person wey my money reach o, but I just wan trust you. Why do you talk like this? If my money miss, we go fight o. I no dey look love wey money reach o. So if I can put up something like this, how much is your money that I can keep for you? No dey do that thing, abeg. Don't worry, just bring the money, I'll keep it for you. You sure? Of course I can. Babe, if I no see my money, you go fight now. I no dey joke wey money dey, you know now. It's okay, it's okay. Trust me, I can even add it up. How much do they need for this? God when? Babe, what's up now? I do, how far? Sit down now. You just dey flex, see as you dey shine. Shine for where? See as you dey shine. What's this your punk? Where you go now? Na say make I go buy one or two. Ah, say make I go buy one or two, but I no come see na. Na wetin carry me come back na. Hope you dey enjoy this place o. E dey okay sha. This place dey okay. You sure? E dey okay. Normal. Oh babe, this place mara mma. This place is very, very fine. It's fine. E go dey fine for your eye na because you just come now. No say e go dey fine, but gats dey give you orientation o, dey give you one or two because if you no shine eye for this place, they go just ride you. No say your skin still fresh, they go dey look you say this thing. I just dey tell you. Like seriously, so I hope say customers dey, understand? Better customers wey go, you know. Customers dey normally now, but I just dey tell you say we dey fight for here o. Yes now, you no know say this one just be like face me I face you. My own be say no carry your own near where my customers dey o. I need to sit down sef make we talk this thing well. Eh, I dey hear you. I say no near my customer, I dey ask. Wait, wait. Hey. I wan ask you something o, babe. No vex. Babe, what of if your customers come like me? You know say you understand. Hey. Eh, abeg. This one na God I take beg you, because when you go dey beg me, when we go dey dig am, I no go hear o. Abeg, leave my customer jeje jeje for me. You know say as you fresh, you still fresh like this, na everybody go dey chook eye for where you dey. I know, I know. Anyway, I fit just give you one or two o, as per if you be first time comer, but e get some of my particular customers, even if they come find me, abeg tell them make dem call me for phone if I no dey. Abeg o, I dey tell you now. They go die for one garri, you can change the, you chop beans, leave garri. No dey eat garri every time. Just chop, if you chop beans, you chop rice, chop this one. No dey chop one food at a particular time. No say maybe you understand. I no know. I no know, e no reach like that o. Ask them for here, I no dey play when my money reach o. I just dey tell you now o, because if e go come now, e no go be laughing matter again. Ehen, ehen. Another thing, abeg, see this bed, you see the way this my bed I dey manage am so like this, we go divide am. Maybe we go, ehen, from that place now wey you dey now, we go divide am. This side go be your side because of when you go carry customer. I no go wan make I come now, I wan lie down now, I go dey smell cum for my side o. I no go wan like am, I go dey smell this thing. Make una just dey this side dey do una thing. If my bed spoil, you go buy another one for me. Babe, you know say if I get the money, understand, I go still buy another bed put. What of the thing come, you know, come sweet, you know, come sweet me well. No be say we go still do am well, but later, later, if I get money, I go still buy bed. Ashawo no dey love o. I no know wetin you dey do. Ashawo no dey love o. Abeg, e get one yeye boy wey dey call you come find me. Na my boyfriend o. This one don dey do face like this thing. Na my boyfriend o. Abeg, if him come now, come dey look you, comot body. Because this one, I no go even look and say this thing. You fit dey sleep now, make I pour you acid, because him dey spend, I dey see small small money for him hand at least. So make you leave that one. That one na no go. I fit give you other people, but you see that particular one, na my boyfriend, na my bobo. And I really, really like that one. So no even put eye for that one. You don hear? Ah, babe, wait o. Ashawo dey love. E don dey love. No tell me say e don dey fall in love o. No come become mugu. You see ashawo for my forehead? Babe, I no see, but ashawo dey love you. Use your, you know, use your sense. My dear, we go go find cement now. We go just use am separate this place, abeg. If you know say that one go cause fight, me, I no like wahala o. Babe, how this small place wan take enter us now? When the thing don dey sweet us, you understand? Maybe you know na, babe. I don hear. Sha no sha dirty my own part, na my own. My baby, my baby. My baby, my baby. Better dey shine eye for this place. You know they go dey ride you. I go shine. Baby, babe. My customer. Mama be juicy. My customer. Ah, juicy babe. Don't forget come tomorrow as you promised me. See, once my oga settle me, my 7 years serve I don serve, tomorrow they go settle me. You see the money? I go just carry am come, lavish am on you. I will spend it on you. I trust you now. I trust you now. Eh, I trust you. See, na why I love you. You be my main customer. All those other ones, dem be Old Testament. Na you. I love you. You know now. Wait, eh? Wait. Hope say no be say because the money dey involved now, I become your best customer. Leave that thing, jare. I don whine you before. Uh-uh. How you dey talk like this now? You sef, you even suppose know say your gbola, I dey enjoy, e dey sweet me well well now. Uh-uh. Why you dey talk like that? Wait, you mean say you dey do that? Uh-uh. See, one thing set me tomorrow, eh? Baby, the money, na your money. I know. My money, na your money. I trust you. I trust you. Baby. Yeah. Ew. Yeah, no. Bye bye. Oh, my money. Na you get that. My money. Don't forget to. Na you get that. What is this? Hey, hey. This one dey frown face because you see me. Ah, na as you squeeze face come meet me, na I say make I squeeze face too. Abeg, I just need urgent 2K now. Abeg, e get as body dey do me, abeg. I no understand. Angela, shey na because say you see me carry day break? Abi which kind see finish come be that one? No be like that na, calm down. I just need that money as in urgent. I no get. Abeg, I no get. You shame me if I do you like that. I no get na. No, wait na, you go feel bad, abi you no go feel bad? Abeg. Shey tomorrow if you come ask me, if I no give you, no vex. Let me go find my customer that go come today. Hey, babe. What's up? What of that your guy Felix? E don tey wey I see am o. Hope all is well. Ah, yes o, all is well. He even suppose come around today o, because e get small cash wey I just wan give am make e help me. Small cash? You dey hold am? You owe am money? I no owe am na. Him dey help me save, jare. I dey give am make him dey help me save. Eh? Yeah. Him dey help you save? Babe, hope say you trust that guy very well. Felix, my bobo. I no trust am. I trust am with my kpekus. I'm telling you, 'cause men are not to be trusted. No be for where my guy dey o. I trust am and I love am so much. I love my guy. Hey. I no understand. Hey, which kind girl be this? You love her? Wetin dey make you laugh now? Babe, ashawo no dey love o. Leave that thing, jare. Make you no dey inside water, soap enter your eye. Make you no talk say I no tell you. Ah ah. This one wey you don dey talk like this, hope say e no dey enter your eye o. If e dey enter your eye, abeg close am o. Hey, I know say my bobo better pass that your I trust you na. I trust you. Ah ah, you dey whine me. No go there o. I trust you. Ah, you suppose trust me, abi? Lucy, Lucy, wetin I dey hear? Wetin you hear? Ah, Rita tell me say you want to dey save money for your guy hand. Uh-huh. Babe, why not save in the bank? You know that guys cannot be trusted. Na why you wan deaf me be this now? Abeg, abeg. First of all, my Felix get bars, number one. Number two, I trust my guy. E no be like all those other guys, so make una try rest for my matter, abeg. Lucy, Lucy, how many times did I call you? Huh? I hope so. He's trusted. I hope so. Mrs. Hope, thank you. E get why, e get why. Never you look down on anybody. Never you look down on anybody. Last last, Kizz Daniel first Portable Zazu enter set. Hey. Hey. Lopez, girls wey fine, dem no dey know anything, but the ones wey ugly, na dem dey know something. Yes, na. E come be like say the more the girl dey fine, the more the brain dey dull. What? 900,000 for Brazilian hair. 900,000 for Brazilian hair. On top head wey book no dey. Sister, why now? Why now? Why now? Why now? Why now? Why now? Eh? If your genotype is AA, you need to be grateful to God. Yes, now. If your genotype is AA, it means that God has done a lot of things for you. If your genotype is AA, it means that you can marry AA, AS, APC, NTA, HIV, EFCC, MPC, NNPC. Oh, wahala, wahala, wahala. Pastor wey promise me say Nigeria go better don travel go Canada. He even sell the church, use the money do passport. Wahala. This life no balance, na lie. This life balance, na you no stand well. How person go talk say this life no balance? Life wey God settle down create. You say e no balance, na lie, na you no stand well. How person go wake up in the morning, dress, wear suit, come wear wristwatch wey no dey work? Wahala. If I lie, man die. Check your neighbor wristwatch. Nothing is working. Take line. Take line. Take line. EndSARS, EndSARS, dem don EndSARS, armed robber don plenty. E no go tey, dem go end Nigeria very soon. Eh? With this Shettima challenge I'm seeing on the internet, forget, forget. Nigeria be like blue film, other country dey watch us. Wahala, wahala, wahala. Sister, if you are on your period now, anything that man buy give you, eat am o. Eat, eat, eat. If you are on your period, return am. If you are on your period now, return am, return am. I hear say girls now, dem dey carry frame come hotel room, come lodge, do video. Oh, all those girls, dem be idiot o. All those girls wey dey shake nyash for line, dey shake nyash for WhatsApp, dey shake nyash for Facebook. You come dey see one people, you think say na their house. Na lie. Wahala. All those girls wey dey use iPhone 13, iPhone 14. All those girls wey dey do as if say na dem love their boyfriend pass. Na lie o. They are scared of returning the iPhone if they break up. Wait, wait, wait. Hey, but there's DJ TV. But there's DJ TV. But there's DJ TV. Come over here. Come over here. Come over here. Come over here. Put me higher. But there's DJ. Put me higher. But there's DJ. Put me higher. But there's DJ. Put me higher. But there's No be everybody wey come beer parlour come drink, na him come drink o. Some dey wait make their landlord go sleep before dem go lost. One time. We, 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 we. One time. We. She. We, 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 we. We, we, we. One time, one time. You don say, you don cross. You don say, you don cross. Wahala, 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 wahala. We, we, one time. Check it out. One time. Check it out. One time. Asu money. Shout out to you. Number one Asu in the whole of Ojo. Asu money. We, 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 we. One time. Yeah, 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 yeah. My daddy, I see you. Good evening, sir. Yes, sir. We. Okay. Wait, wait. One time. Hey, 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 pick it up. Hey, hey, pick it up. Hey, hey. Hello, hello. Guys wey dey always carry charger waka, avoid them. They can sleep anywhere. No say I no tell you. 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 Guys wey dey draw tattoo for body, e no be all we dey like. Na the ones wey yellow. Wey! Some guys no get sense. You black, you go dey draw tattoo, tattoo we no dey see am. Meanwhile, yellow guys, if dem draw tattoo, the thing dey show, everybody dey see am. Omo, this my head don old o. Ah, God. Na so one customer just dey complain yesterday, say my head don dey smell. God. Abeg, make this girl do come out, go do this my hair, lose everything. Ah, na wow. Shey person dey do ashawo, you no go fine again. This business sef hard. Yes, come in. Oh, here you come. Babe. Yeah, how far? I dey jare, what's up? My dear, I'm really worried. As in, I dey worried for your side. Ibiakwa, wetin happen? You know, I had a dream about you last night. And very terrible one for that matter. Wetin the dream talk? Okay. I had a dream about you that you were in a deep, thick forest, crying for help, and there's no one there to help you. Ewe o, ashawo the dreamer. You no tell me say you don dey see o. Maybe for open ministry for you. You go sell na. Hey! You see my problem with you, abi? You no dey ever take something serious. Anyways, me I no dey believe all this dream, dream, dream. E no kuku concern me. So, no wahala. Abeg, my boyfriend dey come today. When he come, I go collect money from him hand. At least, maybe I carry you, maybe go chow, because e dey very obvious say you never chow anything wey better something, you never chop. So when he come, we go go chow. Make I dey go, abeg. Wait, wait, wait. Are you working out on me? I wan fly before. I be winch. I dey comot now. Make you no go carry another vision come meet. Please try take something serious sometimes, abeg. Shey we dey do ashawo, at least our life sometimes e dey at risk. Ah. The wahala too much. Make I go do my hair jare. Hello? Hello, hello, mama. How far now? How your body? How e dey do you? E still dey do you like that? They never start the treatment. They say make we complete payment. We go complete am now. We go complete am. Make dem just get small patience for us. Mama, no worry. No worry. For evening, you get money wey I dey expect. Once e come like this, I go send am give you. Na small money sha, but I go send am give you. Abeg, manage, yeah. Mama, you gats dey strong for us o. You know say na only you we get. Abeg. No wahala. No wahala. Amen. Amen. No wahala. Hope say you don chop o. At least try dey eat something. Yeah, na. Bye bye. Take care, oh. Take care. Greet Junior for me, oh. Take care. She don cut. Yeah, what's up? And I just dey. I'm fine, I'm fine, I'm fine. What's up? Your mom? Ah, what happened? What happened to her? Huh. Oh, okay, okay. Don't worry. I will come see you. No worry. I dey come. I dey come. Ah. Wetin I go tell am now? Wetin I wan tell am? Wetin I wan tell am? Wo? Nothing. Nothing. Well, anyhow wey e be, make e be, omo. I gats go see am. Anyhow wey e be, make e be. I be fresh guy. I be fresh boy. Ta. Warri boy no dey carry last. Last last, na draw. Babe, I'm sorry. I used the money for my house rent and some other things. I no understand. Shey na the money wey I give you make you help me save, na im you take use pay house rent? 400K wey I give you. Babe, babe. Abeg, abeg, abeg. I take God beg you. No beg me o. Wetin I need now na my money. My malle sick. I wan send money give am for hospital. Abeg, just vomit my 400K make we dey go. Babe. I no understand you. Ah, you na my babe now. Abeg o, abeg. I no do babe reach where my money dey. Give me my 400K o, abeg, abeg, abeg. Just give me my money make I dey go, abeg. And why you dey shout? Eh? How much be 400K sef? Oga, I know say 400K no be anything. Give me my money now. Which one be say how much be 400K? 400K no be anything. Bring am comot now. You know how much I dey cash out every week? You cash out? Give me my, wetin concern me wetin? Abeg, leave my clothes. Abeg o, make una come o. I no understand. Abeg, make una come outside o. You go vomit my 400K. No, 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 no. Abeg, help me tell am. I give am money, 400K, make he help me save. Time to collect my money, my malle sick, make I send money give am. Na this bros dey tell me say he don carry my money pay house rent. Where dem dey do that kind thing? You mean you carry 400K give guy? See, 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 no put your mouth for this matter. When I no put my mouth for this matter. I no understand. Hey, wait o, fine boy like you like this, you no get money, you no be She be my babe. No dey put mouth. Babe for where? Guy, abeg give am money. Say fine boy dey give money. You go bring document wey I send am say I be your babe. Just go find her money, give am. Don't put your mouth for here. Just go find her money, give am. If you no just want wahala for your life. Shey you know say fine boy no dey give money again? Guy, abeg give am money. If you no vomit my money today, if you no vomit my money today. Abeg give am money, no dey speak English. Me, I no come here come shout. That phone dey na small money. You know how much I dey cash out? Bring am out. Bring am out. Bring am out. I go hold you join. Leave am, leave am, make him. If I sound. Hey, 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 hey. Ah, babe. How far? How far now? My dear, dear. Babe, be like say you be witch o. I don get. What happened? That your dream, e don come to pass. You know say I tell Lucy say see the dream wey I get about her, but Lucy no take anything serious. I no know why. You know say sometimes if you tell person something, at least you need to check out what's happening at least. But she just take am as in anyhow. Abeg, tired for this babe, sha. But wetin you come dey do for ashawo house? You suppose don go open church o. At least you go make am for there. 'Cause na there your calling dey, you go make money for there. Ha! Shey na free dem dey open church? Na the hustle na dey here dey do na make I take get money open church. Na for you. Okay, be my sister o. Babes, how far now? Ah, babe, welcome. Babe, ma go shop. I go come back. Oya now, me I just dey find hook up for here o. Make I see where I go take get small money. Small small, no go swallow person for road. Angela, still dey vex for me. Why you come dey keep face like shit now? Oya, no vex now. Shebi I've told you I'm sorry. Sorry for what? I want to know exactly what. Sorry for what? Everything. The way I was reacting and everything. Lucy, you will never change. Anyway, I forgive you. 'Cause you be ashawo like me now, so I no go forgive you. You sure? Uh-huh, come here. You sure? I don forgive you, jare. Just dey here dey find one better guy, make I take hook up this weekend now. This one dey okay now. This one. This guy be? Wetin do that one now? Why you no accept him? That guy, e be like say him leg get care leg. My customer. I dey. Any better for me? My dear, there's good thing. There's better for you. I trust you. I trust you. Baby Juicy, the reason why I'm here is that you know that 300,000 naira I gave to you. Why not? You see, you know, you're my person. Things are very hard for me now. Last week I sold my fan. You see that my small 24 inches, I also, you know, sell it. And my small Tiger Gen, you know, help my neighbor. Nah, things are very hard. So I said, let me come and see you. If it's inside that 300,000 naira or 3,000 naira you give me, so I can be going to market and start doing Oswaya, or at least go for one point. All those my old customer, I can call them so I can get small, small, you know. Nah, I dey go up and down empty. Very, very empty. Meaning what? Wetin that one come mean? Juicy. You no know where Lapo dey again? I resemble bank for your eye. Wetin even bring that kind talk? Wetin bring that kind talk? I dey ask you. You wan collect 3,000 from me? Me, Mua? No, yes. Mua. Inside 300,000, 3,000. Oga, when you dey knack me, you no know. All the time I don dey give you knacking for free. All those months wey you tell me say you dey go settle me, you no know. Which one be the, abeg o? Juicy, oh, Mua o. Onye gị nwa, who are you? Who are you? Eh? Abeg, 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 abeg. I no even know say manager sef don dey even allow mama people enter this place. That means us we no come get, ashawo no come get security again. Which one you come dey beg me for 3,000 again? Ah, baby, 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 baby. You know, When my oga settled me, you know, as I promised that I will come and lavish on you. But I spend on you up and down, middle side. I gave you everything. The 300,000 naira is money I asked you to keep for me. Not keep for you. Chineke kpọkwa gị ọkụ ebe ahụ. You say keep wetin? All the knack wey you don dey knack me nko? Oya, no problem, no problem, no problem. Make we no talk too much. Make we no talk too much. Make I first ask you. You knack me, promise me money, abi you no knack me, promise me money? Yes or no? Yes or no? Make I dey hear am. But I was, yes, yes, yes. You knack me, yes, abi fine. You say when your oga pay, you go settle me, no be so? Yes or no now? Na answer am now. Why you come, your oga pay you, you settle me? Why you come dey ask me for money? But baby, I spent on you. Oya, we go do am like this. We go relax. We go do am like this. All those knacking wey you don dey knack me, e now come, e now come from up, from down, e now come. All those knacking wey you don dey knack me, all those months, you go package am, package am, just to pack your form of am, you go package am well. You put am back. You put am back the way e take see am, wey e dey sweet you. Ọ na-agba mmiri. You put am back. But baby, you Relax, make I land. Once you don package am back the way I want am, I go come give you, count that 3,000 from that 300,000. Package am, give you. If you no go fit do am like that, carry yourself comot for my house. But baby, you know, you once told me that my boom is sweeting you. Wetin concern me? It make you feel good. Wetin concern ashawo concern that one? We knack abi we no knack? Give me my knacking back now. Hey! See madman o. Manager no tell me say security no dey this place again for ashawo o. So ashawo no fit get security again. No. You come my house, you come dey ask me for 3,000. Even my fellow ashawo sef, I no dey borrow them money. Na you, you wey never even get levels, na you I go come borrow 3,000. How you wan take pay me back sef? Juicy. Comot for my room o. Ebuka, oh, Ebuka. Onye bụ Ebuka? If you no fit do wetin I want, carry yourself dey go. Manager, make una come see madman don enter this place. So wetin dey happen now? Baby Juicy, oh, mama. Onye bụ gị nwa? Oga, Ebuka. Comot. I say comot. Baby Juicy. Comot for my room. Juicy, oh, mama. This place no go contain us o. Comot for my room, oga. Money don go. Na money for hand na. You suppose know. Once money don enter, akpachigo m ya. So 3,000. Eji m ya. I no get. Even my fellow ashawo sef, I no dey borrow them. Ask them, they know. 300,000. Comot. Baby Juicy. If you no go fit package am, put am back for my kpekus. Comot for my room. I say comot for my room. I go shout o. Juicy. I go shout o. Juicy. You wan rape me? I go shout o. Juicy. Comot for my room. Juicy. Ah! Hey! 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 Wonder shall never end. Baby Juicy. Thank God I first even collect this my money o. Hey! Baby Juicy, one more. If I go, hey! Hey! You look me, mụwa bụ Lucy, nwa dị Juicy, number one na ashawo house. Ị bịa here na-ajụ m 3,000. Even my fellow ashawo sef, wey I know say they go pay me, I no even give them. Common 2,000. Na you I go come give 3,000. How you wan take pay me back? Hey, mba o. You dey knack me. You dey knack me. You dey knack me. How many months you dey knack this kpekus? I no complain. You wan come collect 3,000? Come collect na make I see. Ewu. Nonsense. Take that cloth. Stop, stop, stop. Stop, I'm not doing it again. Stop. Stop, I'm not doing it again. No, I'm not doing it again. Oh, Jesus, I'm not doing it again. Babe, wetin happen? Hey, oh. Hey, oh. Hey, oh. Ah. Hey, oh. Babes, what's going on here? Oh, Jesus. My kpekus don dry, oh. Hey, abeg, I'm not doing it again. Babe, what happened? My guy now. Ah, wetin your guy do? This is where they find that thing. It's your guy. So it's your guy that was knacking you and you were shouting you had finished. Is that why you were shouting all over this house? I don't understand. I thought that it's been an important thing that you were shouting for. Nonsense. Let him go and finish you. Since yesterday night, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ọ How can I, Oga? I'm tired. I'm not doing anything. No way. Ah, Jesus. Hey, shebi na you dey find bobo? You don see am na. Nonsense. Everything na better thing make you dey shout. Wah, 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 wah. Go compete and 10. You don tire. Shebi na you wan bobo? Nonsense. Everything na better thing. Nonsense. All of una dey very wicked. Yeah! Yeah! Babe, how far na? How far wetin? Ah, no go eight rounds na. God punish you there. Go wetin? Go wetin? You no dey go church? Punish you, punish your eight rounds. If na your sister dey go, you go like am make dem do am like this? Wetin happen na, babe? Why you dey do like this, this boy? I no dey do again. Baby, let's go, jare. Carry your mama go where? Wetin happen? I no dey do again. No go, jare. We go fight for here o. Wetin happen na? You no dey pity person. No be ashawo full this place. Go knock for them, pay them. Na wetin happen? Oya, go do am small small. I no dey do again, abeg. Hey, I go dey wait for you inside, yeah? Dey wait for who? Baby, I dey wait o. Dey wait for your sister. Idiot. I no do again. Hey! Jesus, my kpekus don finish. Hey! Jesus, show me say I don get wound for here sef. Hey! No, just don kill me for this ashawo house. Angela, please now, borrow me the money. I go pay you back tomorrow, eh? Please now, borrow me the money. I go pay you back. I wan use am pay my rent, abeg. I don tell you, babe. Say na the money wey I get now, eh? I wan use am pay my ajo. Na the only money wey I get now. The woman dey come today. Babe, abeg now, please. Eh? You know say you go fit still pay this ajo tomorrow. But me, I need to pay my rent today. If I no pay am, you know say I go pay fine. Today na Monday. Abeg now. Yes na, Angela. Wetin happen? If you get, give am na. You know say if I get, I for don give am. I no carry day break. Hold am there. Who be this one? Small charger. Abeg, if people dey talk, no dey put your mouth here o. You ordinary 2K, ordinary 2K. You no fit borrow me, dey. No make me vex o, no make me change am for you. 2K since when? Na wa for you. Abeg, you go jare, you sef you like quarrel pass fight. Small thing. See as she dey. You go soon break o. Person, hi! Oh, people wey dey fuck you dey tire o. Ashawo no get money. You say how much you want sef? Just 5K. Abeg, make I use am pay my rent. Abeg. So when you go pay back? Tomorrow evening. Tomorrow evening. Tomorrow evening? Yeah. Na go dey do ashawo, money no dey. Make e no pass tomorrow. E no go pass, abeg. E no go pass. I go give you the money before you go chop me. Thank you. Hello, babe. How far that stuff now? When you go ready now? Shebi I don do everything wey you ask me make I do. See, babe, eh? Ah. Baba talk say that pant too big o. So we need to get a smaller one. A small pant, yes. Wetin you wan make I do now? Eh? I no understand this kind paro. Small pikin no dey here now. Abi you wan make I carry? I no fit carry my own come give you now. Ah. I know, I know. But the thing is this, I think you should just try and get another one. Omo, I don't think I can do it anymore. I'll have to back out of this. No, no, baby. You're not backing out on this. Listen, you're not the only person staying in that brothel. There are other people there now. You can just try and... Hello? Hello? Shey Felix wan put me for trouble? Which kind wahala come be this one? I no fit o. Ah, she don cut. Ah, no, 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 we need to get another pant. We need to get an... No, I'm coming there. I'm going there right away. We need to get another pant. Ah. done with this, we're going to make so much money. And we'll probably get married, you know. Omo, you no know say this thing na risk, eh? This thing dey very risky na. If you know wetin I pass through before I carry that last one come give you. Babe, listen, I know it's risky. Me, I know it's risky. But, man, you have to consider the fact that we're going to make a whole lot of money. We'll buy cars, we'll build houses and all that. And you can even quit this ashawo of a thing that you are doing here. I'm not even comfortable with it anymore. Omo, me, I no know. Me, I wan comot hand o. I wan comot hand. Ah, baby, don't say that. Eh? You know I love you more than anything in the world. And I want you to do this. Because quitters never win and winners never quit. But leave all those stories wey you dey talk. Babe, this one no be story o. Na so life be. This one wey you even dey talk say probably get married. No be the one you go come make this money now, you go come forget me o, leave me alone. Shut up your mouth. So why would you say such a thing? Ah, why I no go talk am? Why you go talk am? Me forget you? I dey mad? Why I go forget you? Babe, listen, eh. You are the most beautiful girl in the world. My baby. Babe, see, for this whole wide world, it's just you alone and nobody else. Sure. I swear. Omalicha. Chai, chai. Ah, all I think about every day is you. Baby, I want to give us a good life. Sure say you no dey whine me? Me whine you? Wey God no wan punish me. Pass this one wey don punish you. You dey mad. Yeah, cool. You dey crazy. My baby. Babe, if I talk now, you go say I dey like talk too much. Wetin happen? You never notice the way Angela dey waka since? Angela, like seriously, I notice that thing, but I say make I just comot my eye. I no go comot eye, I go talk. Na knacking down that thing. As in the last time with that particular guy, the guy wicked. Very wicked. Na only God know as Ebola go fit be. Wey he knack the girl different style, scatter the girl leg. Omo, wetin happen? Hi. And for how much, kwanu? If na me, once I don tire, una kukuma don know me now. I go run. You dey knack me, knack me, knack me, you wan break, disfigure me. Disfigure one of my leg. How many? I mean, how long the money wan last for me? I no go chop tomorrow. Na she no get sense na. You go knack tomorrow night, you go come dey find who you wan borrow 2K from to buy medicine. Hey! Hey! Ashawo, come out o! Ah, you people should come out o! Hey! Ashawo, you people should come outside o! Abi the belle don. You people should come o! Wetin happen? You people should come out before I bring down this building. Wetin happen? Why you dey shout? You no know say some people wan rest? Why you dey shout? Wetin happen? Wetin concern me with rest? I dey find my pant. My pant is missing in this ashawo house. Ashawo enter my room, collect my pant o. Hey! Nothing wey Musa no go see for gate. Nothing. Because of ordinary pants. You say? Ordinary pants. Na im make you dey shout. Wait o. So tey your voice wan bring down this building. Eh? Wait, you say ordinary pants? Ordinary pants. Let me tell you, this my pants fly all the way from Dubai. Wait, you don ever enter aeroplane before? I know say you no even know the way to airport. So no come here dey shout. Madam, go and both your temperature, both your kpekus, all of them dey hot. They are very, very hot. Dey very, very obvious say you never chop since morning. So because of that, you no dey shout since. Hey! Just dey make noise. Shey pants wey big pass umbrella, na im you come dey shout for? Look us, you abi your eye no dey work again? Abi na pants wey full infection? infection. You go size us. Eh? You go size us. Na pants wey full infection na im make you dey open mouth dey talk rubbish, pam pam pam. This coronavirus. This your big waist. Hey. See am, your pants no fit size you. How you go size you? You no fit. See this small thing. Nonsense. And you small pinch. Eh? You get mind to talk back at me. If my pint is not provided in this house, I will bring down this building. Eh? Or wetin go happen? I will bring down this building. I will bring down this building. Never will bring down. Wait, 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 wait. Infection. Pants everywhere scatter, full of infection. You for use your pants. See this nonsense. Corona ashawo virus. Get out. And you smell. Abeg, abeg, abeg. You can go next time. Carry your pants dey go. Wetin happen? Pants, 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 pants. Who? Who? I no go size anybody. Lucy, wetin happen? Ah, the matter no be here o. Ah, wetin happen? Manager say make you carry your bag come outside, make Angela search. Abeg. Manager? For wetin now? Abi you never hear say pants dey miss? You never hear? Omo, see, me, I no dey for all this kind one, so search pants, search pants, we be the same size sef. Ha. See, I don tell you, if you like go, if you like no go. I dey come, make I go buy something. You no get where you no dey buy something. Sorry for manager, eh? I no know the kind nonsense come be this one o. Let me just check this nonsense bag to see what is inside. People be stealing pants. Ah, yes, this one off me. Anyway, if you finish, you can pack your things. Come, let me check your waist abeg. Hey! Wahala no dey finish for this ashawo house. If you tear my cloth, you go pay o. This one wey you gather things wey oil no dey inside. Ah, wahala. Hey, these people funny for this house. Na now una go know say ashawo senior ashawo for this house. You don finish? Abeg, leave me, make I take something. Wetin happen na? Ah, you see your pants for here, we be the same size. You don finish? We be the same size. E be like say you dey mad. You no know say I keep quiet. Ashawo manager. Wait now, which one be because of manager? You be manager. You see say wetin manager for do? Oya na. See as she be. She be dey keep quiet toothpick and you nko, wetin? Ashawo, she come scatter my bag. Come carry this one with her. This your pants dey enter my waist. I no get big yansh. You no get big yansh. I no fat. You no get size. No, no. See that big yansh. See that big. Ashawo. Get out from here. Abeg, if you try this thing next time, you no go like. Carry, carry, carry. Useless ashawo. That your nonsense smelling pants no fit enter my waist. Rubbish. See this, abi, big charger. Pack it and get out. You go see na.